Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Matai Mago, ne'ebé daudaun ne'e iha ona altár Santu Tasi Tolu. No ami atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi governu, no mós koopera hamutuk ho parte igreja, halo ona preparasaun ba fatin altár santu, hodi ba loron aban hala'o serimónia misa fúnebre ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco. Di'ak, iha ne'e ita haree katak parte husi igreja nian, madre sira halo hela enfeita ai-funan ba iha parte iha altár santu nian, hodi prepara ba iha loron aban nian. No mós iha ne'e ita haree katak sarani sira, parte husi governu no igreja servisu hamutuk no hadi'a fatin ida-ne'e ba loron aban nian hodi ita hala'o misa ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco. Iha parte husi governu, liuliu husi estatál nian, ita haree katak parte husi sira mós mai tun direta hodi halo observasaun ba iha altár santu ida-ne'e, hodi halo preparasaun ba iha loron aban nian. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak fatin preparasaun ba iha loron aban nian ba serimónia fúnebre ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco, ne'ebé mak daudaun ne'e hakotu ona nia peregrinasaun iha mundu ida-ne'e. No ida-ne'e ba sarani Katólika Timor-Leste aban sei hala'o serimónia misa fúnebre ba ita-nia Sua Santidade iha fatin altár santu ida-ne'e. Iha ne'e ita akompaña direta ita-nia parte Primeiru-Ministru mós mai iha fatin ida-ne'e hodi halo observasaun direta. Di'ak, maluk sira, ita hotu hatene ona, ida-ne'e mak fatin altár santu ne'ebé mak iha tinan kotuk ita selebra misa hamutuk ho ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco. No daudaun ne'e hela ho memória de'it. No ba iha loron aban ita sei selebra tan misa serimónia fúnebre ba ita-nia Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé mak daudaun ne'e hadook an ona husi ita hotu nia sorin. atu dehan de'it katak ba iha altár santu preparasaun ida-ne'e atinje ona 99% hodi tama ba iha loron aban, hodi ita kontinua hala'o serimónia misa fúnebre ba ita-nia Sua Santidade. Ida-ne'e husi parte igreja ne'e, husi madre sira mai halo enfeita ba iha salaun altár santu. Jesus, joven Jesus, ha'u-nia Na'i, la'o hamutuk ho Nia la susar, hodi ha'u-nia família, ho bee-matan malirin. Di'ak, maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé relata ita-boot sira relasiona ho observasaun ami-nia ba iha altár santu Tasi Tolu, ne'ebé mak aban ita sei realiza serimónia misa fúnebre ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco. No iha ne'e ita haree diretamente ita-nia Primeiru-Ministru ke relasiona ho kestaun ne'ebé mak direta hodi mai ajuda no prepara fatin ba iha serimónia loron aban ne'e. Ne'e dari Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé mak tun direta hodi ajuda ekipa sira ba iha preparasaun ba iha loron aban. Amá sira, hasai imi-nia vestidu. Amá, hasai kamiza. Di'ak maluk sira, ne'e mak parte ne'ebé aban sarani sira mai konsentra. Ne'e mak parte ne'ebé husi parte igreja ho governu prepara ona ba sarani sira, hanesan mós iha tinan kotuk. Sarani sira nafatin mai konsentra iha parte ne'ebé maka prepara antes ona. Di'ak maluk sira, ne'e mak observasaun ne'ebé ita hala'o ona, ita haree ona iha altár santu Tasi Tolu. Di'ak maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot liuhusi observasaun ne'ebé ita haree direta ita-nia salaun altár santu, ne'ebé mak hala'o preparasaun husi ita-nia governu no mós igreja kona-ba misa, serimónia misa fúnebre ba ita-nia Sua Santidade Amu Papa Francisco ne'ebé atinje ona 99% hein ba tama iha loron aban hodi hala'o prosesu serimónia nian ne'e. Tanba ne'e, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ona ba ita-boot sira, ho ha'u Novai Magno, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia akompañamentu.